Phunugwi tonglaio, chwng hamjakmani bisingtwi teibo chini halo. Tini oro je program rok tongo, podrepod, puilani simi paithak jora bebak nwng twi dudu. Nini mungwi chwng joto. Bisu Lakshmi, romwi je bung pujanai thani. Haino hai, haino hai Sondalo, haino hai Bisu Lakshmi, bwsani bung Sodi Mohon. Phaidi, phaidi. Phaidi, je haijak, haijak. Phaidi da. Chwng yaphang khorok tonglainai. Mongol Lokhi bwsai. Hambai puila chini kwplai kwthang Kaitorno, tamni bagwi hinkhe bwskang 25 tarik December no twiwi meeting-wi tini yaphangmani mothani wngwi chwng obo hai khlaino Kaitor chini Subrai Jisu Khristo bwskango achaimano twi lamsogwi chwng o jagao chini Dosram Baptist Church ni wngwi chini Dosram Lamprao kaisa chwng program chwng jualikha, tamni bagwi hinkhe Kaitor chwngno hamjagwi tongma haino o swngcharni borokno bo norok hamjaklai tonglai thung hinwi abo hai khe no chwng o jaga tini joto borokrokno hamjakmani bisingtwi chwng ri kuthuk kisa bakha maising mol jorao jotono kwchang tongmani bagwi obo hai kheno chwng tini oro program no songchajakha. Khorok bwswk hai mane koijon khorok bwswk nukhungno nwng bakjakha koijon? Chwng tini o jaga nukhung wngkha tini 30 35 family haino chwng bakha je needy rokno chwng.